Sevgili çocuklar, hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Güvenli ve mutlu yarınlar diliyoruz. Biz de bir geleneğe uyarak bugün koltuğumuzu Emir'e bıraktık. Merhaba, bugün Zekeriya köydeyiz ve ben Mehmet Emir. Yemyeşil ve sakin bir alan. Bu büyük mutfakta annem olsaydı yemekleri çok güzel yapardı. Evet, izleyenler ilk başta Ocak, Şubat, Mart sanmasın.